Илбек Чиңіс пайрамы хаҷанох иң улуғ чон ӱлӱкӱні пол парған. Нинҷе дее тус иртсе, пу чарых кӱнде полған на кізі чаада халған туған-чағыннарын сағысха кирче. Асхыста ирткен пайрамда прай организациялар чон алнында ирткен соонаң орындағы службалар, чааҷылар ветераннары сіліг чӧрімінең кӧрігҷілерні ӧріндіргеннер. Алғыстас сӧстері соонаң ӧлімі чох полктың араласчылары паба-ағаларының, туған-чағыннарының сомнарынаң ӧнетін чӧрімде араласханнар. Уғаа чӱрексістіг кӧрерге пу чӧрімні. Кізі хараа алнында чиит, кӱстіг кізілернің омалары. Кем дее ибзер айланған, кем дее саңайға ол чаа тузында чиит позы хала парған. Паза пір килкім кӧріндіріг хумартхы орын тимнел парды Асхыс аалның Чиңіс паркында. Репрессиялар чылларында пу ла аймахтаң 800 азыра кізіні чон ыырҷызы ит ызаға асханнар, ат салғаннар. Оларның ӱлӱзінеңер ачырғас ам даа чонда халған. Иң хыйға, иң кӱстіг, иң кӱлӱк кізілерні чох иткені пістің хакас чонына улуғ ӱрек полған. Район пазы Абрек Челтыгмашев пу хумартхы тасты турғызарына позының ахчазын кӧп хоратхан. Кізілер постары ахча чығаннар, полысхан кізі кӧп. Оларға прайзына алғыстас пічіктері читірілген. Хумартхы тасты азарға сыхханнар репрессия чылларында иң тың хырдырған родтарның кізілері: Майнагашевтер, Боргояковтар, Кызласовтар, паза даа пасха ол чылларда улуғ чобағ кӧрген сӧӧктернің тӧлі. Нинҷе ат пазыл парған пу тастарда, нинҷе тын тикке ӱзілген. Пӱӱн чӱрегімде минің ниме, хайди тол парған. Прай сағынған сағыстар мин, вот, номер пістің чонның пол парған. Вот, 26 чылдаң пастала, вот, ниме, хайди хырыбысханнар пістің тадар чонны, я. И вот мин ол сағысты тутхам, сағынғам, значит, ана читірерге чиит тусха, амға кем чуртапчалар пу чуртаста, хайди читірерге. И аның ӱчӱн мындағ піс памятник пӱӱн азыбысхабыс. Кичее 9 майда Асхыста ирткен пайрамның алынҷа кӧзідіг тимнелер. Аны 23 майда «Чирім ӱні» программада кӧріп алаңар.